Lechonin. Mainit pa? Ingat pa. Ay. Nandyan lang yan. Ah, dyan lang pala. Ba't parang wala laman, lumubog? Hmm? Oy. Sir. Review po natin. Ikaw ano siguro naglukot sir. Oh. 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 Plat ng puwit ba? Plat. Ice cream yan. Eh di wow, ice cream yummy. Uy. Isa lang yan. Ha? Red? Red? Ba't parang ikaw may iwan na ganda na bata? Oy, bahala ka na, Uralin. Kapos. Oh, oh, la. Sus Marisa. Na. Lawit ko. Oy, klaro, gibijuan lagi. Wala ko di, oy. Bahala, masang ko, Uralin. Grabe. Tanang panit. Lalagyan. Saan, Marisa? Oh, dalawang Marisa yan. Oh, nauna pa sa balat. Oh, dalawang Marisa yan. Sali mo ako. Oh, isa pa to. Wera. Ganon. Saan yung lagayan? Sa lechon. Guys, ito. Lig niya lang yung crunchy. Oh. Kaya naman. Lagay yan doon na. Liit lang no? Ano? Hukto na iguat. Sana iguat. Sana ako yung isa. Hindi ka content ko. Hukto na iguat eh. Putrid. Nahuling tiin. Nya. Para hindi na ano nila. Mga di lang. Ay, mga di. Dasal? Mati. Ah, dasal.